ซียนช่วงเจาะลึกอาเซียนGood morning. Good morning. Thank you so much. It's an honor to have you on the program this morning. Pardon. I said it's an honor to have you on the program this morning. Thank you very much for joining us. Yes, thank you very much. Okay, so His Excellency, so first of all, I would like to know how has Iran been affected by the Russian-Ukraine conflict? Yes, please. I would like to say thank you very much and for organizing this interview. And then I would say to the people of Thailand, Savadi Tan Pu Fan Khap. Oh, that's amazing. That's so good. So lovely. Okay. Thank you very much. Regarding the crisis in Ukraine, you see, because Ukraine is and Russia, they are the most importer of the wheat in the world, and we are somehow importing not too much. For sure, it will affect our the price of the wheat that they are importing. But at the same time, I think the most important, let me say, effect of this crisis on Iran is the spiritual one, because lots of people are they're now migrating, and at the same time there are some killing and so on from both sides, and we are very sorry about that. Mm-hmm. Of course, you see, there is not. If you look at the world, we have the same crisis in Yemen, in Syria, and so on. And I think the world altogether should come together to solve this kind of problems in the world, because when we are looking at Ukraine, it's a good idea, but we should try to solve it. At the same time, we should try to solve the problems in Yemen, because it is last for 8 years. Innocent people are killed over there as well. Anyway, I think one of the most important effects of this crisis will be the price of the energy in the world, among them oil and gas, because maybe you know that Russia is producing daily around more than 10 million barrels of the oil, and at the same time is one of the biggest exporter of gas. And it affects the Europe. At the same time, maybe it caused the increase of the prices of oil and gas in the world, which is in favor of Iran, but we do not want people suffer even in Europe, because we are against the war, anywhere and whenever. Because you see, right now I know that the prices of oil increased somehow, but some countries, they release some reserves so that the price is now reduced up to 100 per barrel. But I think it cannot last a long time, and for sure it will increase again. And so it is not good for the world as a whole. Especially, I know that Thailand is importer of crude oil as well, and we are not happy about what is going on in the world, especially the crisis in several parts of the world in Ukraine. You know that Yemen is producer of crude oil as well, but unfortunately, because of the war, now they cannot produce too much oil. Okay. Anyway, we hope we can solve these problems through peaceful negotiations and through, let me say, round table and finalize the case. Because you see, Russia got its worries, and the world should take care about these worries, and European and American should try to understand Russia as well to solve the problems forever. Okay, so it seems to be that right now, though, Iran has an agreement that's going on with the United States, right, about oil and the possibility of Iran sending off oil to the market. So what are the steps right now, and how is that going?
comes back to the Vienna negotiations. You know that we have started the negotiations in Vienna with the 4+1 and Iran. We are trying to convince the American come back to the JCPOA, I mean Joint Comprehensive Plan of Action, which was signed on 2015 between 5+1 and Iran, according to which all the sanctions against Iran was removed, and the resolution number 2231 of the Security Council removed all the sanctions against Iran. But unfortunately, during Trump administration on 2018, he left the JCPOA and tried to impose unilateral and unjust sanctions against Iran. So it means that legally there is no sanctions, international sanction against Iran. It means that all the countries can deal with Iran, transfer the money and so on, but there is just American sanction, which is against the resolution number 2231 of the Security Council. So let's say it turns out it's good news and you're able to negotiate. How will this affect in terms of, will you be sending oil to the world market, and how much will that be? Yes. You know, Iran is the third reservoir of the oil in the world, crude oil in the world, and now we are producing our oil, and we are exporting as well. There is sanction, but in spite of sanctions that Americans are imposing on Iran, we are exporting our crude oil to different countries. Like now, we are producing. Right now, we are producing 1.7 million barrels and sending to them international market. But we have the capacity to increase it in up to 4 million, and after some way to 6 million barrels per day. I mean, in spite of the sanction, we did a lot, and we try to export. Of course, we are not dependent too much on oil because Iran is one of the industrial countries nowadays, and we are number one in biotechnology and number 6 in nanotechnology. And Iran itself producing satellite, and he launched the satellite to space. So it means that we are in a level that the sanctions affected Iran too much. It's a reality, but at the same time we are not too much dependent on oil, because we are exporting lots of petrochemical production. Yes. And every year we earn lots of money. Last year we earned $40 billion US dollars through exporting our petrochemical production. And we are producer of cars and motor cars. Yeah, so it seems to be and lots of products. Industrial items. Okay. So it means that. Yeah, so sorry that the time. I'm so sorry, Yeah. but we're running out of time, and we need to translate this into Thai as well. But I really appreciate the time you took to join us, Your Excellency, this morning. Thank you so much. Thank you so much, His Excellency. Thank you so much. Okay. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านเอกอัครราชทูตอิหร่านนะครับประจำประเทศไทยนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยินนะครับท่านทูตนะครับจากทางอิหร่านนะครับให้สัมภาษณ์ในสื่ออันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับมาถึงเรื่องแรกกันก่อนนะครับที่คำถามก็คือผลกระทบนะครับจากอิหร่านนะครับที่ได้รับนะครับจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยภาพรวมท่านก็บอกว่าคืออยากจะให้สงครามเนี่ยมันมีแนวทางนะเป็นสันติวิธีในการที่จะแก้ปัญหานี้นะครับท่านก็ไม่ได้อยากเห็นสงครามมันยืดเยื้อแน่นอนนะอันนี้คือสิ่งที่ท่านได้พูดเอาไว้เช่นเดียวกับหลายๆประเทศนะครับที่อยากให้สงครามเนี่ยมันยุติโดยเร็วนะครับค่ะจริงๆเขาบอกว่าคนของอิหร่านเองเนี่ยก็เห็นอกเห็นใจคนในยูเครนนะคะแล้วก็มันมีปัญหาจริงๆปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยในเยเมนซีเรียต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าประเทศต่างๆควรที่จะเข้ามาพูดคุยกันนะคะเพื่อที่จะหาทางออกรวมกันเหมือนกันนะคะแต่สิ่งที่เขาบอกเนี่ยแน่นอนอยู่ละผลกระทบของรัสเซียยูเครนเนี่ยค่ะก็คือราคาน้ำมันนะมันก็เกิดขึ้นทั่วโลกจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นผลดีสำหรับอิหร่านแต่ว่าอิหร่านไม่ต้องการที่จะเห็นสงครามไม่ต้องการที่จะเห็นให้ใครซัฟเฟอร์หรือว่าต้องมาทุกข์ทรมานกับราคาน้ำมัน
มันตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะคะคราวนี้พอถามถึงเรื่องของเพราะว่าในเมื่ออิหร่านเนี่ยเป็นอันดับ3ในการผลิตน้ำมันส่งออกสู่โลกเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยในเมื่อน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยมันราคามันแพงเพราะไม่สามารถที่จะส่งออกได้ใช่ไหมคะก็เลยทำให้ทางสหรัฐกับอิหร่านเองเนี่ยพยายามที่จะมีการเจรจาเกิดขึ้นลิซ่าก็เลยถามว่าถ้าหากมีการเจรจาเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็มันเป็นผลสำเร็จออกมาจะเกิดขึ้นยังไงจะเป็นยังไงบ้างนะคะคือตอนนี้เนี่ยต้องพูดถึงว่าทางสหรัฐตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีก็มีการแซงชั่นอิหร่านเกิดขึ้นนะคะมันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะส่งออกน้ำมันได้เต็มที่เต็มรูปแบบแต่ถ้าหากสามารถที่จะเจรจาได้เนี่ยค่ะอิหร่านเองสามารถที่จะส่งน้ำมันได้ถึง4 ล้านถึง 6 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะก็เป็นจำนวนที่เยอะแล้วก็น่าจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยลดลงมาได้ช่วยเหลือคนทั่วโลกได้เลยค่ะครับซึ่งทางอิหร่านเองก็บอกว่าก็อยากจะเจรจานะครับเพราะว่าอิหร่านเองเนี่ยก็อยู่ภายใต้การแซงชั่นมาอย่างยาวนานแล้วก็อิหร่านเองก็ได้รับผลกระทบนะครับตรงนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมนะครับแล้วก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันในรายการของเราแล้วว่าสหรัฐเองเนี่ยก็มองออปชันอื่นๆนะครับไปคุยกับเวเนซุเอลาไปคุยกับอิหร่านแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการเมืองภายในของทางสหรัฐเองในสภาคองเกรสเองนะครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นนะครับก็มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วดีลระหว่างอิหร่านกับทางสหรัฐเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ